This is one of two translations of French poems that appeared in a poetry journal called The Wonder Book in a guest issue edited by the late Andrew Burke some years ago. I don't know whether that is still available, so I'm going to put the poems up here now in my attempt at reading the French version, and then followed by my English translation of each poem. Emile Verhaeren, Lorsque tu fermeras. Lorsque tu fermeras mes yeux à la lumière, baise-les longuement, car ils t'auront donné tout ce qui peut tenir d'amour passionné dans le dernier regard de leur ferveur dernière. Sous l'immobile éclat du funèbre flambeau, penche vers leur adieu ton triste et beau visage, pour que s'imprime et dure en eux la seule image qu'ils garderont dans le tombeau. Et que je sente, avant que le cercueil se cloue, sur le lit pur et blanc, se rejoindre nos mains, et que près de mon front, sur tes pâles coussins, une suprême fois se repose ta joue. Et qu'après, je m'en aille au loin avec mon cœur, qui te conservera une flamme si forte, que même à travers la terre compacte et morte, les autres morts en sentiront l'ardeur. There are some great readings of that poem actually in French online. I'll put up some references where you can hear people who read far better than I do. But I just wanted to give a sense of the poem and what it feels like to me. And this is my English translation. When you close my eyes to the light. When you close my eyes to the light, linger as you kiss them, for they will have given all that endures of loving passion to you in the last glance of their last ardour. By the funeral lamp's unflinching glow, lean your sad, lovely face toward their farewell, so they can be imprinted with the sole image they'll keep below. And let me feel, before the coffin's shut, how we join hands upon the pure white bed, and how upon the pale pillow beside my brow your cheek rests one crowning moment. And after, let me go far off, my heart preserving for you a flame of such strength that even through the dead, compacted earth, the other dead will feel the heat. Victor Hugo, Vieille chanson du jeune temps. Je ne songeais pas à Rose. Rose au bois vint avec moi. Nous parlions de quelque chose, mais je ne sais plus de quoi. J'étais froid comme les marbres. Je marchais à pas distraits. Je parlais des fleurs, des arbres. Son œil semblait dire « Après ?» La rosée offrait ses perles. Les taillis ses parasols. J'allais, j'écoutais les merles, et Rose les rossignols. Moi, 16 ans, et l'air morose. Elle vint, ses yeux brillaient. Les rossignols chantaient Rose, et les merles me sifflaient. Rose, droite sur ses hanches, leva son beau bras tremblant pour prendre une mûre aux branches. Je ne vis pas son bras blanc. Une eau courait, fraîche et creuse, sur les mousses de velours, et la nature amoureuse dormait dans les grands bois sourds. Rose défit sa chaussure, et mit d'un air ingénu son petit pied dans l'eau pure. Je ne vis pas son pied nu. Je ne savais que lui dire. Je la suivais dans le bois, la voyant parfois sourire et soupirer quelquefois. Je ne vis qu'elle était belle, qu'en sortant des grands bois sourds. Soit, n'y pensons plus, dit-elle. Depuis, j'y pense toujours. And now the English language version I translated from Victor Hugo's poem.
old song of youthful days. I was not dreaming of Rose. Rose came to the wood with me. We said some things, I suppose, gone now from memory. I was cold as a marble frieze, my steps uncertain. I spoke of flowers and trees. Her eye seemed to say, what then? Pearls the dew offered, the undergrowth parasols. I went on hearing blackbirds, and Rose nightingales. Me, 16, I looked morose. Her eyes shone at 20. The nightingales sang Rose, and the blackbirds whispered me. Rose stretching from hip, lovely arm shaking to pluck blackberry from branch high up. But I did not look. Water ran cool and deep over velvet moss buds, and nature in love asleep in the great deaf woods. Rose undid her shoe there, and innocently put her small foot in pure water. I did not see her barefoot. I didn't know what to say. I followed her through the wood, seeing she smiled on her way and sometimes sighed. I didn't notice her beauty till long after we were out of the woods. Forget it, she told me, but it's all I have thought about.